Aijja 27 tarík Októbar 2021 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSAr 2 lombor komandar Hácim, ARSAr nam Asad bái hoóde ítare Bangladecór rebe Októbaror 26 tarík gotá háilla ziro lainottún hátiyar só dóijje. Bormar fosíma de uttor saide loráir fosát becá-becí dinottú dine bari zargói de iínor babote Briticor foren ministaror ofisor torfóttun UNor Sikiuriti Kaunsilor membor ókkol loiyóre mocuwara gorér. ASEANor 30 nombor mitinore Októbaror 26 tarík gotá háilla Bormar militerir hókumotor nomainda sára cúru goijjé. Mitin íbar mazé Bormar mamalar babote ki ki mocuwara goijjé. National Unity Governmentor torfóttun U Bu Lating hoóde híbare ASEAN loi bála taallukat goríbolla buliyóre zimma diyé. Ehón ASEANor mitin soledde thaimot Bormar decór zaga bo zagar mazé 969 ókkol rastat neeliyóre militerir hókumotore soport gorí en hoiyóre hortal gorér. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boináin ókkol, onorá añárar hóborore fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boináindor héçe ciyar goríbolla aros gorá zar. ARSAr 2 lombor komandar Hácim, ARSAr nam Asad bái hoóde hítare Bangladecór rebe Októbaror 26 tarík gotá háilla ziro lainottún hátiyar só dóijje en hoiyóre kemfottú Ruáinggar murubbi ókkole. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, ji bái, añí dua goró, Ali King Sheikh. Nagpurar manúic zedún asé, beggúnore fatiya goráite hoó, céc. Ali King dóngco. Ostro bana de ziín mecín asé, bulet bana de ze mecín ún asé, ín beggín dóri one liyé ne. Dó bana de, e ce luwar patta tatta ín beci faiyé, ín beggín loi one aigiyói. Toi ibá óiye Hácim miya. Asaidda. Ustad Hácim, Asaidda hoiyé dé uá, ó bái, añí Asad bái, tuáñra furai do, furai do, e ce hoiyé dé uá, gór furai do hoiyé dé, ibá óiye munafekor fua munafek ibá. Buijjó né? Mokbulor maijjé dé, iíno cíkar goijjé ítare, ite fiçar mazé. Modarasa ma moloi maijjé dé, Háfez Idris, Nagpurar Háfez Idris. Bekkún namor fua uá. Ítarare maijjé dé iíno cíkar goijjé beggún ite. Ek mairor mazé beggún cíkar goijjé, VDP yián faiba, yián refe VDP goijjé, yián fore bair gorí diya zaibo. Maincór thiañ tulé dé hagó giya uá, hata tata ín beggín fabille motamuti. Abu Ammar zariye dóri feli faitto, ekkána Allah, itte loiyóre, onor, agu ki nam dé? Halitta. Halitta loiyóre, ói giya loiyóre, Abu Ammar za loiyóre dai óiye dé. Bana 10 sekend bec kom óiye dé, noóile taré dóra hái zaito. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, dua goríba buli acá gorí. Ruáinggar mastor ókkol, moloi sáb ókkol, gom gom manúic beggúne 500 foijjonto ARSAye maijjé dé híin bec issá Hácimor odhar loiyóre maijjé. 500 foijjonto Ruáingga musolman maijjé dé héndilla ARSAr usol tokkar komandar ókkol, zimmadar ókkol Hácimma loiyóre nozoriya eddhoilla noó dé, héndilla yó becá-becí maijjé. Mondur uttore Monur fua Mamun hoóde híbare Hácimmaye nize baze mocuwara goríbolla dhakiyóre becá-becí zulum gorí baijjaiyóre mari féille. Mamun hoóde híbare onorá siníba, yar age Kuñrhálir híntin bodhar gát luntingor garí ekkán zadde thaimor mazé bum fuçaiyóre, lunting ókkol mari félaiyóre baade garíttun hátiyar loiyóre fal maijjé dé uggúa baádur fua. Monur fua Mamun hoóde híba becá-becí uggúa hímmotola héndilla baádur, loráir mazé becá-becí zitiyóre baade Hácimore bárai zaibi dé hétolla buliyóre ducmoni goríyóre hítare mocuwara gorá forer en hoiyóre dhakiyóre Hácimma nize baze baijjai zulum goríyóre mari féille dé. Héndilla óde óde Mondur uttoror Cílhalir Molona Rocidulla hoóde híba yó uggúa ARSAr zimmadar accíl. Molona Rocidulla adde Hácimor dormiyanor mazé nozoriya nobonon zoriya Rocidulla hoóde híbare yó Hácimmaye loizaiyóre becá-becí zulum goríyóre mari féille. Héndilla oinno oinno zagaró ARSAr usol tokkar zimmadar ókkol Hácimma loiyóre nozoriya nobone dé héndilla becá-becí maijjé. UNO Secretary Antonio Guterres or torfóttun Bormar decólla buliyóre noiya special nomainda hísafe zimmadar Singapuror decitta Noeleen Heyzer hóde híbare zimma diyé en hoiyóre UNO Secretary Antonio Guterres e Oktoboror 26 tarikor mazé elan goijjé. UNO Secretary Antonio Guterres or torfóttun yar age Bormar decólla special nomainda hísafe zimmadar dile Christine Schraner Burgener or thaim furai zaiyóre baade híbare noiya zimma diyé en hoiyóre UNO Secretary Antonio Guterres e boyan goijjé. Christine Schraner Burgener ye Bormar pablikolla buliyóre dilo janor sáte ham goijjé de yíanor babutiyó UNO Secretary Antonio Guterres e híbare beca beci cúkuriya adai goijjé. Ehón Singapuror decitta Noeleen Heyzer hóde híba 2007 or lóti cúru goríyóre 2014 foijjonto UNO torfóttun Asian adde Pacific zagalla buliyóre sosodori bebsa ógera adde pablik ókkolore insaniyoti modot goríbar babote zimma diyé. Bormar mazé Nargis tuan baille thaimor mazé ASEAN Borma UN loiyóre miliyóre 2018 2019 foijjonto modot goijjé. Bormar focim adde uttor saide ehón larair fozat ókkol beca beci bari zargói de inor babote Briticor foren ministaror ofisor torfóttun UN or Security Council loiyóre mocuwara gorér en hoiyóre goto cómbare Briticor foren ministaror ofisor torfóttun boyan goijjé. Ehón Chin state or Sagaing Daingor mazé Bormar zalem terrorist military adde PDF or dormiyanor mazé beca beci lorai soledde inor babote Briticor foren ministaror ofisor torfóttun Eamon Dan hóde híbaye beca beci sinta zaher goríyóre Bormar mamlare faisala goríbar babote UN or Security Council or member ókkol loi mocuwara gorér en hoiyóre boyan goijjé. ASEAN or 30 nomottor online or conference ore Oktoboror 26 tarik gota hailla Bormar military hókumotor nomainda sára cúru goijjé. Bormar military hókumotor nomaindare añára ASEAN or mitin or mazé uiththó no dide no. Siyasi mamla loiyóre baza nai de, héndilla zimmadar uggúa uçíbolla añára ezazot diyí. Híyan Bormar military hókumote kobul no goré de en hoiyóre Kambodiyar Prime Minister e boyan goijjé. Bormar zalem hókumotor zulum bordac gorí no fariyóre Bangladecor sára loiyé de Rohingya musolman ókkolore wafes gosíbo en hoiyóre military hókumote wada diyé de hé mutabek zoldittú zoldi Rohingya musolman ókkolore wafes aníbolla buliyóre Malaysiar Prime Minister e ASEAN or mitin or mazé Bormar military hókumotore aroz goijjé. Irwan Yusufor yó Bormar mazé zoldittú zoldi goilto ezazot dibolla buliyóre Thailandor Prime Minister e Bormar military hókumotore aroz goijjé. Ehón ASEAN or mitin goredde mitin híbar mazé Amerikar President Joe Biden, Japan, Tong Koriyar lidar ókkol házer óiye. National Unity Government or torfóttun ASEAN loiyóre bála taallukat goríbolla buliyóre National Unity Government or U La Thein hóde híbare zimma diyé en hoiyóre Oktoboror 26 tarikor mazé National Unity Government or torfóttun elan goijjé. U La Thein hóde híba 1990 mazé Doctor Sin Win e Prime Minister boniyóre Bormare hókumot goijjé de thaimor mazé Tetutui Wenji buli hoiyóre íba zimma loil, ar hókumot íbar thaimor mazé UN or mazéyo zimmadari adai goijjíl. Ehón ASEAN or mitin soledde thaimor mazé rajdhani Naypyidaw Mandalay héndilla Bormar decor zaga bozagar mazé military hókumotore support gorí en hoiyóre 969 or manúic ókkole rastat neeliyóre hortal gorér. 969 or manúic ókkole Oktoboror 25 tarikor lóti cúru goríyóre military hókumotore support gorí en hoiyóre rastat neeli hortal gorér hoi Bormar military Myawaddy News or mazé leikké. Bormar decor 47 foijjonto town or mazé military hókumotore support gorír en hoiyóre manúic ókkole rastat neeli hortal gorér. En hoiyóre Myawaddy News or mazé leikké. Arkan State óite endilla aró kessú zaga ókkolor mazé goto hailla yó military hókumotoré support gorí en hoiyóre 969 or manúic ókkol rasta meli hortal goijjé. Hortal goijjé dé hítara National Unity Government, CRPH, PDF ore añára no sai, military hókumotoré support gorí, military hókumotoré sai en hoiyóre ítara abas der. Mamela iín beggúnoré military hókumote plan program goríyoré gorédde en hoiyóre Bormar kessú siyasotoré báfede murubbi ókkolé héndilla hoór. Hortal gorédde héçe pension faiya military baade ehón military zimma adai gorédde héndilla military ókkol civil dress findíyoré hortalor mazé becá-becí cámil óiye dé asé en hoiyóre Rengumottú nize baze deikké dé manúic ókkolé héndilla hoór. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé becá-becí cúkuriya. TMTV r hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saitó mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, Facebook page oré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntún fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.